aqşamlar, studiyada men Sefiye Şukurova çalışam, künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Yılnıñ eñ müim subeti. Federal maqsadlı programmağa kirgen episi obyektler tamam sürgün etilgenler toplu yaşağan yerlerde infrastruktura teminlenüvi boyunca umumen on milliard ruble ayırıldı. FCP programmasına obyektler episi belgilendi. Goskomnats idaresinde er şey bar. Episi obyektler becerildi, evler ve kvartiralar qurula, sürgün etilgenler olarnı elde eterler. Qalğan programmalar da episi tolu şekilde amelge keçirile. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov öz neticeviy matbuat konferentsiyasını keçirdi. Bayram ep yaqınlaşa. Bugün olarnı da bu yerde biz balalarnı hayırlağanımız kibi hayırlaylar, bahşışlar bereler. Bu yahşı ananedir. Balalar böyle şeylerni pek begeneler. Bu ceryanğa çeşit seviyede çalışqan mebuslar celp etildi. Aqmescitte parlament narat bayramı keçti. Yılbaş marşrutı. Trolleybusqa adım basqanınen bayram keyfi duyula, birden qıntavlıq duyasıñ. Yaraştırılğan yılbaş trolleybusı Aqmescitte qatnap başladı. Qırımda yaşayış nasıl deñişkeni aqqında neticeviy subet Nazirler Şurasınıñ binasında cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov yaqın üç saat devamında jurnalistlerniñ suallerine cevap berdi ve yekünleneyatan yılnıñ neticelerini çıqardı. Adetince sualler çeşit oldı, Cenübiy yalı aqqında söz yürsetilgen vaqıt şimdi üç suv anbarında 35 million kubometr suv bar, 2020-nci sene tek yedi million edi. Mesele yavaş-yavaş çezile, Aluştada yañı Suv anbarı sekiz biñden on beş biñgece kubometr suvnı sığdıracaq. Şimdiki konferentsiya devam etkenine köre, rekordqa yetti, eki saat 40 daqqa içinde yekünleneyatqan yılnıñ esas mevzuları seslendirildi. Bu yaznıñ suv basuvları ve, elbet, pandemiyağa qarşı küreş, yani QR-kodlar kirsetilüvi ve kelecekte tahminler. Menim fikirimce, bugün adekvat çareler baqıla. Munitsipalitetlerge bir kimse episi meselelerni yüklemey. Çareler cumhuriyet boyunca qabul etile. Olar episi bir, kollektiv immunitetine irişmek boyunca iş, şu cümleden şahsiy iş, ayrı yerde reberlik etkenlerge bağlı. Adetince seslendirilgen sualler arasında yol qurucılığı ve region suvnen teminlenüvi oldı. Bu sefer de olar kütleviy malümat vastalarınıñ vekillerine köterildi. Ayrı alda kelecek senege yol qaplamasınıñ tamiratına ayırılğan maliye kelimlerine bağlı sual seslendirildi. Biz 22-nci sene deñizge alıp barğan yollarnıñ leyhalarını tizip başlaymız. Bu prezidentniñ avalesi boyunca dört eniş yol. Müddet boyunca bütün malümat munitsipal qurulışlarnıñ naqliyat teşkilâtlarında yerleştirilecek. Yol qurucılığında bugün Husnullin memleket boyunca neticeler çıqara. Biz Rusiyede üç liderden biri olamız. Neticeviy subette ayrı yerni coğrafik siyaset mevzuları aldı. Qırımda Belorusiye lideri Aleksandr Lukaşenkovnı qabul etmege azır olğanları aqta söz yürsetildi. O, cumhuriyetke prezident Vladimir Putinniñ şahsiy daveti ile kelip, yarımadada ne olayatqanını öz közlerinen körmesi mümkün. Şu vaqıtta ukrain zenaatdaşqa kommunal borclar aqqında hatırlattılar. Cumhuriyet inkişafına qoşulğan isse içün Qırım Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinovnı Aleksandr Nevskiy ordeninen taqdirlediler. Emirni Vladimir Putin imzaladı. Tantanalı merasim Cumhuriyetniñ Devlet Şurasında keçti. Rezultat работы всего Государственного совета, по большому счету всей нашей крымской команды по реализации всех мероприятий, связанных с благоустройством, модернизацией Крыма за последние годы. И в определенной степени это и аванс под, под следующие задачи. Digerleriniñ faaliyetini de qayd ettiler. Böyle etip, Qırımnıñ birligi inkişafı ve abadanlaştırığı pekitilüvine qoşulğan yararlıq içün teşekkürler em de Cumhuriyet Cemaat palatasınıñ azası İbraim Şirin elde etti. Bundan da ğayrı, Devlet şurasında eñ yahşı yerleşme konkurslarınıñ neticesi çıqarıldı. Bu sene bu tedbirde on bir munitsipalitet iştirak etti. Maliyeviy sertifikatlarnen üç mesken yerni taqdirlediler. Birinci yer ve 5 million ruble Bağçasaray rayonınıñ Nauçnıy qasabasına berildi. Aqmescitte parlament naratı keçti. Ananeviy bayram Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinovnıñ teşebbüsi ile keçirildi. Qırım paytahtınıñ ve Aqmescit rayonınıñ talebelerine sanalaştırılğan temaşa taqdim etildi. O, ayarlap oyunlar ve tatlı bahşışlardan ibaret oldı. Bu aqta bizim nevbetteki levhamız. Parlamentte Narat bayramı er yıl keçirile, endi on yıldan berli. Mebuslar balalarğa öz paralarına alınğan bahşışlarnı azırlaylar. Pandemiya öz deñişmelerini kirsetti, er kezni bir zalda toplap olmadılar. Çoqusı mebuslar Ayaz dede vazifesini eda etmek içün regionlarğa yol aldılar. Bugün olarnı da bu yerde biz balalarnı hayırlağanımız kibi hayırlaylar, bahşışlar bereler. Bu yahşı ananedir. Balalar böyle şeylerni pek begeneler. Bu ceryanğa çeşit seviyede çalışqan mebuslar celp etildi. Bahşışlarnı istidatlı balalar elde ettiler, bu olimpiadalarnıñ ve çeşit seviyede konkurslarnıñ ğalipleri oldı. Bu sene Ayaz dededen hoş bahşışnı 500 bala elde etti. Böyle teşkil etilgeni içün keçirilgen bayram içün er kesge teşekkürler bildiremiz. Acayip keyf ve şeñlik içün. Balalar buña lâyıqlar. Bu yerde eñ yahşı balalarnı, eñ aqıllılarnı, eñ istidatlılarnı topladılar. Olar episi muvafaqiyetler qazandılar, olar inkişaf eterler, oquylar ve ümüt etem ki, kelecekte memleketimizge fayda ketirerler. Bayramda sanalaştırılğan temaşa da oldı. Aktörlar hırsızlağan yañı yıl aqqında masal kösterdiler. Tedbirniñ soñunda ise er kes tögerekke turdı. Elmaz Ablâkimova ve Arsen Fukala, Millet içün. Alime Zaredinovanı vaqtınca Qırım köy hocalıq naziriniñ vazifesine tayinlediler. Cumhuriyet yolbaşçısı böyle emirni akimiyet saytında neşir etti. Evelleri Alime Zaredinova köy hocalığı naziriniñ birinci muavini vazifesini eda ete edi. Hatırlatam, soñki üç yıl devamında idareniñ reberi olaraq Andrey Rümşin çalıştı. Dekabrniñ birinci künü onı işten boşatmaq aqqında Qırım yolbaşçısınıñ emiri neşir etilgen edi. Aqmescit rayonınıñ Yağmurça köyünde acele tibbiy yardım hızmetiniñ modul noqtası açıldı. Bu vaqianı yerliler çoq beklediler. Obyektni pek qısqa müddette, eki afta içinde tiklediler. Onıñ qurulmasına 15 million ruble masraf etildi. Bizim levhamız tamam bu noqta aqqında. Ura, tovarişi, ura! Şerit kesildi. Yerli sakinler ve hadimler içün bu vaqia kerçekten de bayramdır. Bu yerde acele tibbiy yardım noqtası açıluvını er kes bir yıldan ziyade bekledi. SMP brigadaları 30 biñ adamnı öz hızmetlerinen qaplap alacaqlar. Bundan ğayrı, brigadalarnı donatmaq içün yañı maşinalar yetip kelecek. Bu sene bizde büyük bayram. Yerli sakin Cafer Vaapov hatırlay, evelleri bu yerde şeerden ketirilgen çöplük obası öse edi. Şimdi onıñ evine yaqın yerde FAP ve acele tibbiy yardım noqtası tam manada ösip çıqtı. Yılbaş bayramları arfesinde aqiqiy bayram oldı. Bir şey olmağan yerde evelleri bu dere yer edi. Olar er şeyni planlaştırdılar, böyle kerekli obyektlerni qurdılar. Biz, yerli sakinler de, qomşularımıznen kelgeni qadar yardım etermiz. Men FAPnıñ qarşısında yaşayım, anda terekler saçtım, çiçekler, bu episi biz içün yapıla. Modul binanı eki afta devamında tiklediler. Leyha federal standart ve normativlerge qadar yetiştirme maqsadı ile Devlet tibbiy idareleriniñ modernizatsiyası adlı müessise maqsadlı programması çerçivesinde yerine ketirildi. Qurucılar territoriyanı abadanlaştırdılar, mahsus sanitar naqliyat içün talda asması quruldı. Mında adamlar muracaat etmelerini istemez edim. Amma 30 yıl devamında Yağmurça ve Boğurça qasabaları yaratılğandan berli acele tibbiy yardım maşinaları çağırmaq er vaqıt büyük mesele edi. Lugovoye hastahanesinde yetip kelgence, bu bir eki, kimeride atta üç saat beklemek kerek ola edi. Şimdi endi elbet sakinlerge böyle yardım kösterilüvi yengilce olur. Acele yardım maşinaları daimiy şekilde yerleşken noqta gece-kündüz çalışacaq. Kerekli donatma ve yañı mebel, er şey yerinde. Hadimler raatlanması içün odalar ve aydavcılar yolğa çıqmazdan evel baqılğan kabinetler donatıldı. Bundan ğayrı aşhane, soyunuv-kiyinüv odası, sanitar oda, duşhane, kölük-kediq saqlanıluvı içün yer bar. Bu yerde Aqmescitniñ 155-nci podstantsiyasınıñ eki brigadası yerleşecek. Eali yaqınca etmek içün ve hadimlerimizniñ işi eyice olması içün episi şaraitler yaratıldı. Er şey adamlar içün. Sağ oluñız. Yağmurça köyünde yañı noqta açıluvı yerli ealige tibbiy yardım kösterilüvini daa yüksek derecege kötermege imkân berer. Daud Çahalov, Emine Abduraşitova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün, Aqmescit rayonı. Aqmescitniñ 19-ncı mektebi ve üç bala bağçası öz tibbiy kabinetleri içün zemaneviy donatmalar elde ettiler. Bu maqsatlarğa cumhuriyet bücetinden 11 million ruble ve şeer bücetinden 5,5 million ayırıldı. Qalğan tafsilâtlar Daud Çahalovnıñ levhasında. Emşire Anjelika Greçihina içün yañartılğan kabinet, kerçekten de, yañı yıllıq bahşış oldı. Yaqın doquz yıldan berli o, Kreyzer adına 39-ncı gimnaziya mektepte çalışa. O çalışqan vaqıttan berli oña talebeler sıq alda muracaat eteler. Kimniñ sıcağı köterile, kimniñ başı ağırta. Yañı donatma ve tibbiy aletler balalarğa keyfiyetli yardım köstermege imkân berer. Menim buzdolabım eski edi, asılında anda vaktsinanı saqlamağa imkân yoq edi. Şimdi ise yañı buzdolapta bunı yapmaq qolay. Elbette, ağırlıqlar oldı, çünki çoq şey yoq edi. Şimdi ise er şey bar ve endi yengilce olur, elbet. Umumen mektepte 920 bala tasil ala. Tasil müessisesi kerekli er şeynen donatıldı. Hadimler talebelerniñ oñaytlığı içün qolundan kelgeni qadar tırışalar. Во-первых, это оказание... Birinciden, bu bizim talebelerimizge kerek olğan vaqıt tibbiy acele yardım kösterilüvi. Ekinciden, elbet, virus ve yuqma hastalıqlarnıñ ögüni almaqta mesleat yardımı kösterile bile. Aqmescitteni 60-ncı nomeralı bala bağçası kencelerni 1963 seneden berli qabul ete. Bugün mında bir yasli gruppası ve beş büyükçe balalar gruppaları çalışa. Tibbiy innovatsiyalar tasil müessisesini aylanıp keçmedi. Balanıñ boyunı ve çekisini ölçemek içün aletler, pulsoksimetr, qullanılğan ine ve şpritsler yoq etilüvi içün destruktor. Bular episi yañı şeylerniñ kiçik bir qısmıdır. Bala bağçada yañı deñişmeler tek tibbiy kabinetinde yüz bermedi. Это Bu kapital tamirat ve tibbiy blok yanındaki odanıñ rekonstruktsiyası. Bala izolâtorını teşkil etmek içün, eger bala bağçada böyle kenceler olsa, olarnıñ sıcağı köterilse ya da yuqma hastalıqlarnıñ alâmetleri olsa. Bugünki künde Qırım paytahtında 23 bala bağçanıñ ve üç mektepniñ tibbiy kabinetleri litsenziyalarnı elde ettiler. Episi donatmalarğa ayırılğan maliye cumhuriy bücetten 2021 senesiniñ dekabr ayında 11 million ruble ayırıldı. Episi donatmalarğa ayırılğan maliye cumhuriy bücetten 2021 senesiniñ dekabr ayında 11 million rubleni teşkil ete edi. Munitsipal bücet de çette qalmadı. Şeer memuriyetiniñ qararı ve mebuslar korpusınıñ qoltutuvı ile tibbiy kabinetlerge qoşma donatma satın aluvına 5,5 million ayırıldı. Umumen alğanda Aqmescitniñ 19 mektebi ve 3 bala bağçası donatmalarnı elde ettiler. Davut Çahalov ve Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Köpçekler üstünde bayram. Bugün Qırımnıñ üç şeerinde yılbaş trolleybuslar marşrutlarğa çıqtı. Salonlar renkli girlândalarnen yaraştırıldı. Yolcularğa ise kirişte magnit hatıra bahşışlar bağışlana. Adetten tış trolleybusta Aqmescitniñ merkezinde bizim televizion gruppamız kezindi. Parlaq örnekler ve sıcaq tilekler ile yaraştırılğan yedinci nomeralı trolleybus depodan çıqa. O, Qırım paytahtınıñ merkeziy soqaqlarından keçken marşrut boyunca qatnay. Soñki duraq, Balaklavskaya soqağı. Trolleybusqa birinciler arasında Svetlana Kuçerova kire ve birden tılsımlıq müitine dala. Когда заходишь в троллейбус... Trolleybusqa adım basqanınen bayram keyfi duyula, birden qıntavlıq duyasıñ. Yolda şeñlik olması içün trolleybusta yılbaş yırları yañğıray. Я присмотрелась, пока посидела. Mına men oturğan vaqıt er şeyge baqtım. Trolleybus elbet pek dülber yaraştırılğan, er şey adetten tış. Bayram keyfi trolleybus yolculardan duraqta öz naqliyatını beklep turğanlarğa keçe. Yañı yıl hayırlı olsun, ura! Adetten tış trolleybusnıñ dümen başında 17 yıllıq tecribesi olğan aydavcı Sergey Petroçenko. Людям приятнее будет, потому что Adamlarğa bu hoş olur, çünki bizde ava özüñiz bilesiz nasıl. Balalarğa iç olmadım biraz bayram keyfini bağışlamağa isteymiz. Eyi iş yapmaq biz içün de hoştır. Keyf köterilmesi içün trolleybusnıñ içinde atta narat teregi yerleştirildi. Kirişte ise er keske kiçik hatıra bahşışlar berile. Mına endi eki yıldan berli kovid sıñırlanuvları sebebinden boynuzlı naqliyatta bayramnıñ baş qaramanları sayılğan Ayaz dede ve Qar qız kezinmeyler. Нашему предприятию более 60 лет. Bizim müessisemiz 60 yıldan büyüktir ve bu vaqıt devamında çoqtan-çoq ananeler toplandı. Em kollektivniñ içinde, em de yılbaş bayramı çerçivesinde. Mına yaqında 2016 sene böyle acayip anane başlana. Er yañı yıl arfesinde biz trolleybuslarnı yaraştıramız ve olar Aqmescitte, em de kurort Yalta ve Aluşta şeerlerinde qatnaylar. Öz marşrutı boyunca yılbaş trolleybusı yanvar ayınıñ soñunace qatnaycaq. Elmaz Ablâkimova, Sevilâ Memetova ve Artur Çalıy, Millet içün. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız. Hayırlı aqşamlar!